Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün mayısnıñ on sekizi, Hatıra künü. İşğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri qırımtatarlarnıñ sürgünligi qurbanlarını añuv aktsiyasınıñ on beş iştirakçisini tutıp aldı. Bunı UA TV telekanalına advokat Edem Semedlâyev bildirdi. Yüreginde ateş yaq adetiy matem aktsiyasını qırımlılar Aqmescit kenarında keçire edi. Tutıp alınğanlar çeşit politsiya bölüklerine ketirildi, soraştırıldı, telefonları teşkerildi, em de DNK alındı. Gece 14 adam azat etildi, polis bölüginde bir oğlan qala. Odnogo çeloveka derjut. Bir adam tutula, 19 yaşında genç bir oğlan. Politsiyağa itaatsızlıq etüvde qabaatlanıla. Saat doquzda mahkeme oturışınıñ keçirilmesi belgilengen. Ukrainada qırımtatar halqınıñ genotsidi qurbanlarınıñ hatırası añıla. Kyiv, Lviv, Herson, Geniçesk, Odesa ve diger şeerlerde matem mitingleri ve rekviyem aktsiyaları keçirilecek. 74 yıl evelsi Qırımda qırımtatar halqınıñ kütleviy sürgünligi başlandı. 1944 senesi mayısnıñ 18-i sabası NKVD agentleri qırımtatarlarnıñ evlerine sürüp kirdi. Şeylerni cıymaq içün 15 daqqa berildi. Yük vagonlarına oturtıp, Sovet Birliginiñ uzaq regionlarına yollay ediler, Şimaliy Uraldan başlap Orta Asiya Cumhuriyetine qadar. Sürgün etilgen 200 biñ qırımtatardan sürgünlikniñ ilk yılları 20-60 fayızı elâk oldı. Tam malümatnı belgilemege qıyın. NKVD vesiqaları alâ daa Moskva arhivlerinde gizlenile. Qırımtatarlar Ukraina mustaqil olğanından soñ yarımadağa qaytıp oldı. Lutsk şeerinde qırımtatar halqınıñ sürgünligi qurbanlarınıñ hatırasına Yüreginde ateş yaq rekviyem aktsiyası keçti. İşğal etilgen Qırımdan köçip kelgenler şeerniñ merkeziy meydanında toplandı. Çıraqlardan yarımada haritasını, içinde ise 74 raqamı tizildi. Sürgünlikte elâk olğanlarnıñ hatırası sükünet daqqası ile añıldı. V Lutsku çetıre semyi. Lutsk şeerinde dört ailemiz ve biz Qırım vaziyetini köstermege tırışamız, aktsiyalarnı keçirmege. Biz, qırımlılar olmasa, işğal etilgen Qırımnıñ şimdiki vaziyeti aqqında kim aytacaq? Biz sürgünlik aqqında unutmadıq, unutmamız ve unuttırmamız. Artıq bir kimsenen, başqa halqlarnen böyle bir deşet olmasın. Sajalı ih v vagonı, ti, yak kajut, tovarniki. Vagonlarğa oturta ediler. Deyler ki, yük, tuvar taşığan vagonlarğa, Orta Asiyağa alıp kete ediler. Yol uzaq edi. Aqlımda, qartanam tarif ete edi, tren toqtaldı ve olarğa, Sizni bu özende suvğa boğacaqmız, dep ayttılar. Qıyamet qoptı, amma öyle olmadı. Olarnı Orta Asiyağa ketirdiler. Vatan satqınları dep ayta ediler. Ukrainada qırımtatar halqınıñ genotsidi qurbanlarınıñ hatırası añıla. Kyiv, Lviv, Herson, Geniçesk, Odesa ve diger şeerlerde matem mitingleri ve rekviyem aktsiyaları keçirilecek. 74 yıl evelsi Qırımda qırımtatar halqınıñ kütleviy sürgünligi başlandı. 1944 senesi mayısnıñ 18-i sabası NKVD agentleri qırımtatarlarnıñ evlerine sürüp kirdi. Tafsilâtlıca nevbetteki levhada mühbirimiz tarif eter. 1944 senesi mayısnıñ 18-inde saba Qırımda NKVD agentleri qırımtatar qorantalarınıñ evlerine sürip kire. Adamlarnı yük maşinalarına yüklep, yaqın turğan demiryol stantsiyalarına ketireler. Böylece sürgünlik başlana. Krımskiye tatarı! Predateli sovetskoy rodiny! Ekinci cian cenkiniñ soñki yılları Sovet ükümeti bir sıra milletni hainlikte qabaatlap sürgün ete, Qırım ve Kavkazdan. Tarihçılarnıñ fikrine köre, sürgünlikniñ aqiqiy sebebi Stalinniñ Aq deñizdeki strategik ükümdarlıq içün Türkiyege qarşı cenkni başlamaq planları edi. Bosporı, Dardanellı. İstanbul ve Çanaqqale boğazları öyle de Türkiyede qaldı, amma sürgün etilgen halqlarnı vatanğa qaytarmağa kimse aşıqmay edi. 200 biñ sürgün etilgen qırımtatarlardan sürgünlikniñ ilk yılları 20, yoqsa 46 fayızı elâk oldı. Tam malümatnı belgilemege qıyın, NKVD vesiqaları alâ da Moskva arhivlerinde gizlenile. S uçetom togo, çto. Rusiye arhivlerinde şimdi soñ derece gizli rejimniñ olmasını közge alıp, 89-dan qararnen 99 senesine qadar ve 2000 senelerniñ ortasına qadar basılğan vesiqalarnen çalışamız. Qırımtatarlarnıñ yetekçisi Mustafa Cemilevniñ anası beş balasınen sürgün etilgende, o, yarım yılnı toldurğan edi. Bizim anamız balalarını toplayıncaya qadar zaman da keçti, on beş daqqa. Neticede sol bir rus askeri, Ya siz bir şey almadıñız da, yolculuğıñız bar, dep bir evimizden bir yarım çuval unım ne bir şey bergen. İşte bu unun sayesinde belkim biz yolda ölmedik. Orta Asiyada yaşap, o, öz tuvğan Ayserez köyü aqqında çoq şey bile edi. Sürgünlikten soñ bu köyniñ adı Qırımda yüzlerce diger meskün yerniñ adları kibi deñiştirildi. Şimdi bu Mejdureçye köyü. Ellinci yıllarnıñ ortalarında qırımtatarlar Vatanğa avdet oğrunda küreşmege başlay. Привлекательность Родины не. Vatannıñ cazibesi Qara deñizi, dağlarında degil de, Vatan olğanında. Anda deñiz ya da dağlar olmasa bile, qaytacaq edik. Bu bizim Vatanımızdır. Tevqif, sahtelengen davalar, işten boşatuv ve tecrit etüvge baqmadan, qırımtatar milliy areketi zorbalıqsız usullarnı qullanıp küreşke devam ete edi. Qırımtatarlarnıñ yarımadağa kütleviy avdeti Ukrainanıñ mustaqil olması ile aynı vaqıtqa keldi. Провозглашение независимости. Ukrainanıñ mustaqillikni ilân etmesi ve Sovetler Birliginiñ yıqılması, belki de, sovetler akimiyeti tarafından qırımtatarlarğa qarşı yapılması mümkün olğan bazı facialarnıñ ögüni alğandır. 2014 senesi Menlik inqilâbından soñ Kiyev qırımtatarlarnı tamır halqı, 44 senesiniñ sürgünligini ise soyqırım olaraq tanıdı. Dekommunizatsiya çerçevesinde yarımadanıñ 75 meskün yerine tarihiy adları qaytarıldı. Faqat şimdi Qırım kene de işğalci Rusiye ükümeti ellerine keçti. Atta er yıl mayısnıñ on sekizinde keçirilgen matem mitingi yasaq etilgen. Qırımda işğalci akimiyet endi dey edi, ağlamaq yerine külmege kerek. Yani bu kibi aqılsız laflar alâ daa eşitile. Ve olar köstere ki, bu işğalci akimiyetniñ acısı degil, elbette. Ukrainada ve qırımtatar diasporalarınıñ yaşağan bir sıra memleketlerde 1944 senesiniñ genotsidi aqqında hatırlaylar. Ümüt eteler ki, Stalinniñ stsenariyini tekrarlamağa imkân berilmez. Birleşken Devletlerde olğan yol qazası neticesinde eki insan elâk oldı, 43-ü yaralandı, Nyü-Cerside mektep avtobusı çöplük arabasına toquştı, dep bildire yerli akimiyet. Uruvdan avtobusnıñ kabinası ve köpçekler ile köçer çeşit taraflarğa dağıldı. Yolculardan bazıları salonnıñ taşına atıldı. Umumen avtobusta 46 adam bar edi. Yaralanğanlar hastahanege ketirildi. Vaqia yerinde acele yardım brigadaları ve politsiya çalışa. Qanun qoruyıcılar vaqianıñ taqiqatını keçirecek. Avtomagistral boyunca areket sıñırlanğan. Birleşken küçler ameliyatınıñ keçirilgen zonasında kün devamında yedi ukrain arbiyi yaralanğan. Ukrain tireme noqtalarına Rusiye işğalcileri 60 kere ateş açqan edi. Şu cümleden, yasaq etilgen silâdan toplar ve mina toplarından. Ştabtan kelgen malümatqa köre, cebede eñ kergin qısımlar Avdiyivka, Svitlodarsk ve Priazovye rayonlarıdır. Ateş toqtatılması içün Rusiye işğalcilerine tesir etmek. Buna Birleşken Küçlerniñ komandanı Serğiy Nayev, OBSYE mahsus nezaretiniñ missiyasınıñ birinci muavini Aleksandr Huknı çağırdı. Körüşüv bu aqşam keçirildi, missiya temsilcisiniñ ricası ile. Komandanıñ sözlerine köre, aprelniñ otuzından duşman 930 kere barışuv şartlarını bozdı. Er üçünci atış yasaq etilgen silâdan. Şu cümleden, Serğiy Nayev tünevin Svitlodarsk şeerine açılğan atışnı qayd etti. Mermilerden biri mektep azbarına tüşti. Bu vaqıtta derslerde 380 bala ve 45 oca buluna edi. Kimse yaralanmadı. Mermi parçaları mektep yanından keçken adamğa tiydi. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni uatv.ua saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.